Inuiaqatigiit nutaamik alloriarnissaat qinersinermi uani ingerlanneqartussami aallartillugu ingerlatilertariaqarparput. Inuiaqatigiit kalaallit uagutsinnut aallaavigaluta aaqqissuussilluta ingerlatsissaagut. Kalaallit oqaasii nunatsinni pisortatigoortumik oqaaseraagut. Anaanaa nunarput nunasiaataasa inunngorpoq. Uanga danskit innuttaasuat inunngorpunga, nunarput kommuneqarfissuat inissisimasoq danskit erfalasuat atuuttoq. Meerartaarpunga Namminersornerullutik Oqartussat nalaanni, kalaallit namminneq erfalasortaareersut. Kinaassutsimik tunngavilersuutit assigiinngitsuupput. Naleqartitanik aamma tunngavilersuutit assigiinngitsut. Uangalu oqaluttuarisaanera nunasiaat kinguaattut ukiut 30-nermut matuma siorna aallartinngilaq. Oqarfigineqartarpugut ilinniagaqassasugut, oqaatsitsinnik kulturitsinnillu pingaartitsissasugut. Taanna oqariartuut aqutseriaatsitsinni takussaanerulerli. Oqaatsit inuiaassutsimik uppernarsaataapput, atortigit ataatsimullu sikkerarluta. Kalaallit oqaasii nunatsinni pisortatigoortumik oqaaseraagut, taamaattumik ulluinnarni ingerlatsinermi tamani soorlu pisortaqarfinni, suliffeqarfinni, ilinniarfeqarfinni nalinginnaasumik atugaalissapput. Nunatsinni piorsarsimassutsikkut sanngiisuumik inissisimanissarput inuiaqatitsinnut pingaarluinnartup siuarsarneqarnissaa anguniassavarput. Piorsarsimassuserput oqaatsigullu kinaassuseraagut. Pisassiinermi aalisartut nunaqavissut tamakkiisumik salliutinneqartuassapput. Imartatsinniittut pisuussutigut inuiaqatigiilluta tamatta pigaagut oqartussaaffigalugillu. Pisassat, qaleruallit, raajat inunnut amerlanernut agguaanneqartarnissaat taavalu kilisaatini inuttat minnerpaamik 90 procent nunaqavissuunissaat qununata siuttuuffigalugu suli anguniassavarput. Inuussutissarsiornikkut siuarsaanissaq soorlu Tunumi annertuumik sulissutiginiarparput. Piniakkanik killilersuinerit nunaqartut peqatigalugit nutaamik naliliiffigineqarnissaat sulissutigaarput. Immitsinnut pilersornerunissaq anguniarparput, tassannga inuussutissalerinermut akisussaaffik nunatta nammineerluni oqartussaaffigilissagaa piaarnerpaamik anguniarparput. Immitsinnut aallaavigaluta aaqqissuussisariaqalerpugut. Ukiuni kingullerni ilisimatuussutsikkut ilisimaneqaleraluttuinnarpoq aaqqissuussaq iluatsittumik ingerlassappat, aaqqissuussap nunamut sumiiffimmut tulluarsagaanissaa. Tassa imaappoq systemi aatsaat iluatsittarpoq, systemi inuttassaminnut tulluartumik ilusilerneqarsimagaagat. Imatut paasillugu kulturi qitiutillugu systemi ineriartortinneqartariaqarpoq. Nunami sumiiffimmi inuit ileqquinut pingaartitaanullu tulluartumik ineriartortittussanngorlugu. Nunat ingerlalluartut aqutseriuseqarput nunap inuisa peqataaffigisinnaasaat. Nunatsinni iluatsittumik ineriartortitsissagutta ataqatigiissumik systemeqartariaqarpugut kalaallinut tulluartumik katersuuffigisinnaasatsinnik. Nunatsinni nunaqarfiit illoqarfiillu isorliunerusut kinaassutsitsinnut annertuumik aallaaviupput, pissutsinut pitsaasunut ingerlatilerniarpagut. Suliffeqarfiit inuiaqatigiit pigisaat nunatta avataaniittut nunatsinnut nooraartinneqassapput. Nunatsinni aningaasaqarnikkut imminut napatissinnaaneq qularnata upperaarput. Aatsitassarsiornikkut takornariaqarneq inuiaqatigut salliutinneqarpata aatsaat peqataassaagut. Nunatsinni sumiikkaluaraanni angallannikkut, attaveqarnikkut, innaallagiaqarnikkut assigisaanillu akit tamanut akilersinnaajuaannarnissaat anguniartuassavarput. Nunatsinni inissaqarniarnerup ineriartornera oqaluuserilaassavara. G50-iminngaanniit aallarteriarutta. Tassani illuliortiterisoqarpoq Qallunaat Nunaanninngaanniit avammut isikkivilersorlugit silataani quiaqartissinnaallugit. G60-ikkunni tassani illorsualiorneq aallunneqalerpoq. Inuit isikkivissaat tassa blokkiniit blokkinut. Taava massakkut ila oqarsinnaavugut G20, 2020. Inissialiortitertoqartalernikuuvoq soorlu qaqqaq qaarteriarlugu. Tassani portusuunik inissianik sanallutik. Qallunaat Nunaanni sanariaasi massakkut atorneqalernikoq illut quleriiaarlugit tamarmik immikkut isikkivilerlugit. Qaqqaasaliorlutik. Taava ila tupinnalaarami Kalaallit Nunatsinni qaqqaqartigaluta. Nunatsinninngaanniit immaqa atorneqartarput taamaallaat 5 procentii sioqqat. Misiliisoqarsinnaannginnerluni Kalaallit Nunaanni taakkua sanallugit. Nunatta nukii kisiisa nukigaagut, taakkulu kisiisa aallerfissaraagut. Ineqarnikkut atukkat ilungersunarsiartuinnarput, akit qaffakkiartortut, pisortalersorneq taamatut annertutigisariaqanngivippoq, akit ineqarnermut appartinniarpagut. Inuiaqatigut tamarmik sumiluunniit pitsaasumik najugaqarsinnaajuassapput. Inuit napparsimallutik angerlartinneqaannaratik napparsimasunillu angallassinermi ilaqutaasunik qanigisaasunillu ingiallorteqarnissaat suliffik akissarsiallu apeqqutaatinnagit pisinnaatitaaffiussaaq. Isumaginninnikkut atukkat pitsaasumik ataqqinartumillu innarluutilinnut utoqqarnut pisariaqartitsisunullu sullissiuarnissaq anguniartuassavarput. Ikiorneqartarnertigut inissiatigut assigisaanillu pitsaanerusoq anguniassavarput. Illoqarfiit arlallit massakkut palaseqaratik ingerlapput, ilagiaqarnerup nukittorsarnissaa suli anguniartuassavarput. Pinaveersaartitsinissamut najugarisami ikiuisussat taperserneqarlutik pikkorissarsinnaajuarnissaat aqqutissiuunniarparput. Qanorluunniit ukioqaraanni timersorsinnaanissamut periarfissat ammajuassapput. Timersornerup silarsuaani angalasinnaanerup oqinnerulernissaa anguniarparput. Naalagaaffik Danmark aporfiginagu periarfissanik nutaanik ujartuissaagut, nunanut allanut killeqanngitsumik niuernikkut suleqatigiinnikkullu annertusaaniarpugut. Nunatsinni attatarput atugarput uagutsinnut sanaajunngilaq. Qangaaniilli eqqumiitsuliortuniit nipilersortartuniit sammiloorneqarluni naammagineqarani eqqartorneqartarpoq. Kingornussaavoq naleqqussarniarsarineqartarpoq qanorsuaq, kisiannili annoraanngunngisaannassooq tulluarilernavianngilarput. Taamaammat periarfissaq ataasiinnaavoq. Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat namminersortoq. Nunarput asasarput Kalaallit Nunaat, nunarsuarmi qeqertat annersaat. Nunarput perput Kalaallit Nunaat, silarsuarmi kusanarnersaat. Nunarsuaq kaavittuartillugu, seqinerluiuaannartillugu, piniagassat takkuttuartillugit, piujuaannarumaarput kalaallit. Nunannguarput eqqissisimavoq, kalaaliulluni tulluusimaarnarpoq. Nunarput isorartugaluartoq, ataqatigiinnerput ersippoq. Avannaaninngaanniit Kujataanut, sineriamminngaanniit sineriammut, illoqarfinniit nunaqarfinnut, illumiit illumut, inummit inummut. Kinaassuserput illersortuartigu, oqaaserput tammatsaaliorlugu, kingornussarput eriagitsigu, kusanartumillu ingerlateqqillugu. Inuiaqatigiit kalaallit allanut naleqqussartuaannarsinnaanngilagut. Naalagaaffik Kalaallit Nunarput pilersinniarlugu suliniutit tamanik pimoorussinerpaalluta siuttuuffigalugit aallartereerpagut. Innuttaasut avaqqunneqarsinnaanngillat. Innuttaasut naalagaaffinngornissamut taasitinneqassapput. Tamannalu akuerineqassappat naalagaaffeqatigiinnut isumaqatigiinniarnerit aallartinneqassapput. Sinnattut piviusunngorumaarpoq, unitsinneqarsinnaanngilagut. Nunarput namminersulerumaarpoq, pisussaaffeqarluni naalagaaffittut. Danmarkimi takuneqassanngilagut, nammineerlutami sapinngilagut. Kalaaleqatikka aperivassi, qaqugu namminiilivikkusuppisi? Qaqugu namminiilivikkusuppisi? Qaqugu namminiilivikkusuppisi? Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, kalaallisut, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat namminersortoq. Siuaritsi, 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 isumalluutavusi siuaritsi, inuusuttut ilinniaritsi, inuiaqatigiinni qaffasaritsi, inuunermi angusaqaritsi, isumalluutavusi siuaritsi. Inuiaqatigiit kalaallit immitsinnut aallaavigaluta Naalagaaffik Kalaallit Nunaat anguniarlugu aaqqissuussisariaqalerpugut, sapinngilagut.